Justin Eskiel Tanadi. Di video kali ini aku akan kembali bermain game ya. Aku masih main game Free Fire Max. Kali ini aku akan main kelas kuat ya. Namun sebelum itu jangan lupa subscribe dan like ya teman-teman. Terima kasih. Oke, langsung saja kita masuk ke dalam gamenya guys. Kita sudah masuk nih guys di gamenya. Mari kita masuk ke lobbynya dulu guys. Nah, ini sudah di lobby guys. Sekarang tinggal tunggu. Kita mainnya di training guys. Ayo guys, kita mulai. Ini sekarang sudah mau masuk di training guys. Kita tinggal tunggu aja ya. Nah, ini sudah masuk guys. Ayo kita ambil senjata shotgun. Rafaela janganlah groza guys, groza. Ayo. Ayo guys, kita ambil peredam suara. Kita langsung gas ya guys, nggak usah ambil inhaler. Nah, ini sekarang sudah ada itu guys. Sudah ada, tembak. Tembak, ayo. Ayo guys, tembak terus. Tembak. Ayo. Kita teriak kita guys. Wow, keren banget. Baru pertama masuk langsung mati guys. Astaga. Ayo. Musuh. Udah sekarat. Ini sekarat guys. Ya. Sorry guys. Nah, ini. Ayo guys, ayo. Astaga mati. Ayo, respon dulu. Dorang ini pakai senjatanya Thompson, ada shotgun. Mereka itu pakainya senjata Thompson sama shotgun guys. Makanya sakit. Thompson nggak usah diragukan ya guys. Yang suka sakit itu guys. Ya sakitnya overpower. Ayo. Aduh mati lagi. Ayo guys. Mati mbak. Pakai corona dia. Ayo. Mati tuh. Nah, keempat. Baru keempat guys. Ayo. Mati lagi. Nah, sudah respon kita guys. Respon ulang. Tembak. Tembak. Udah mati terus guys. Ayo guys, kita respon ulang. Shotgun. Mati kau. Astaga, kita boleh ya. Ya, gas.
Jam 30 guys. Sampai di sini dulu ya guys.